Pagmasusyan taya ngeni ing kapigaganakan king kapiesta nang Santa Lucia. Kaniting Santa Misa, idaun tala ding intensyon ding balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding anggang masakit a miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagwa. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya. CWL, Saint Augustine Unit, Perlita Tamayo, greeters and collectors, Rosita Baker, Carlota Garcia, Alan and Gigi Guzman. Para king birthday dang Christian Galandes, Lucy Camaya. Special intention kambe da ring karelang pamilya, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Aurora Manuel, Zenaida Bansil, Floralyn Simbulan, Francis J. Bansil, Jericho Sanies, Francisco Pelayo, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Arcilla, Emmy Bitug. Antimurin pu para king malagwang kapaldanan da ri Bernadette Lim, Maria Crisanta Aromin, Leonora Dizon, Victoria Manio, Estela Morales, Edna Austria, Josefina Garcia, Jesus Nicdao, Ernesto Dabu, Valeriana Pelayo, Randy Iray, Jeff Mungkal, Agustin Nelson Bitug, Dennis Megan Diala, Alicia Santiago, Ria Montemayor, Francis Ray Bansil, Ronald Macaspac, Rosalina Bansil. Ganakan tala naman pu ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Nilo Paule, Emigdio Lingad, Ernesto Tamayo, Ronnie Santos, Lali Santos, Ludovico Lazarte, Norberto Miguel, Erlinda Daquis, Eugene Vitug, Leticia Manabat, Belina Ronquillo, Juan Alipio, Andy Arcilla, Bienvenido Limson, Ruben Martin, Claudino Felicitas, Laureano Santos Senior, Laureano Santos Junior, Lisa Fe Santos, at ding maldang kaladua king purgatorio. Anak kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Anak kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing simana kukulisag da, isadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Alang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. Maralas tang tutung malungkut at alang pasalamat, aduan ta ngeni king Ginu ing patawaran na katamu. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginung Dios a Ibpa mi, ala pang menakit keka, dapot pepakit mu ing kekang sarili kekami, kang Jesucristo, pakamalan mung Anak. Saupan mu keng makakilala king lupa na karing kalulu at mapakumbaba. E mu paintulut ing akaligtan mi ya karing magsalbat at maina. Bustan mung ing Banal a Espiritu, pagkaluban na keng tetagan miyatad king kayang mayap a balita ning kapanaligan at tula karing sablang manaya at mangailangan keya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta. Kitmuan na ku ning Ginung Dios ing Espiritu na, linanyan na ku at tinubud ban karing kalulu. Linanyan na ku at tinubud ban karing kalulu, mayap a balita iyatad ku. Ban uluan lang pusung sugatan, ban ihayag karing bihag ing pangakabus da at ing katimawan karing atyu king sukulan. Tinubud na ku ban ipasyag king miras na ing panaun a ing Dios iligtas ne ing balen a pinili na, at pasukwan ding karilang kasalang. Magsaya ya ing Jerusalem, uling ning depat ning Ginu. Mingari ya king dalagang makaimalan pangkasal. Pibablas ne ning Ginu king tagumpe at kaligtasan. Iligtas no ning Ginu ring taung pinili na, nung makananu ding bini, sisibut la't tutubu, at ding sablang bansa, purian de ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Ing pusu ku, purian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku, uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kilingwan, akung maluka nang alipan, manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Pauli ning maragul a bage a dipatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na. Kalunusan no ring makitakut keya karing sablang mituki-tuking lahi. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Pipakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pikalakwan na lang alang daralan ding mabandi. Tiparan na ing pangaku na karing pipunpunan tamu, at dinatang ya pa ning saupan ing Israel a balen na. Magsaya ya ing kaladua ku king kakung Dios. Purian yu ing sablang bage at ing mayap yang kekayung pulutan. Mangilag kayu king sablang anyu na ning dewakan. Pabanalan na ko sanang lubus ning Dios a babie kapayapan kekayu, at papanatilian na sanang alang kapintasan ing mabilug yung pangatau, espiritu, kaladua, at katawan, angga king panyatang nang Ginung Jesucristo. Tune yang tapat ing minaus kekayu at daptan na reting bage. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ukyat ko king kabundukan, ikuli sa iyong masikan, ing aldo na daratang ya, datang ya, datang ya ing Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban maniwala la ring sabla, aliwa i Juan ing sulu. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Iti ya ing patutu nang Juan kanitang mitubud lang saserdote at Levita ring Judio ning Jerusalem, ban ikutang da keya, "Ninu ika?" Pigtapat nang Juan at e na pepayalian, nune sinabi nang malino, "Aliwa yaku ing Kristu." Kitnan deng pasibayu, "Nung makanyan, ninu ika? Ika i Elias?" Pekibat nang Juan, "Aliwa yaku." Kitnan da ne naman, "Ika ing propetang panenayan me?" "Aliwa," nganang mekibat Juan. Inya sa't ngara keya, "Ninu wari ika? Sabian mu ban atin keng apakibat karetang mitubud kekami. Nanu ing asabi mu tungkul king kekang sarili?" Mekibat ya i Juan, "Aku, antimo ing inula nang Isaias, ing siwala na nitang kukulait king disyertu, itulid ye ing dalan a dalanan na ning Ginu." Ding taung deti tubud lang ibat karing Pariseo. Kitnan da ne naman i Juan, "Bakit maminyag ka? Aliwa pala ika ing Kristu, o i Elias, o propeta?" "Maminyag ku king danum," nganang mekibat Juan, "dapot busal yu ating metung a e yu akikilala. Iya ing daratang kaybat ku, at agyang kalag mu karing tali ra ding kayang sandalyas, e ku karapat-dapat." Iti mepalyari karin Betania, king kangatba ning Jordan, nung nu ya maminyag i Juan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atyu tana pu king katlung Domingo ning Adbyento. Kule pink, buri na sabian, rejoice. Tumula, tumula. Be happy. Ang saya-saya. O, iti ing kekatang tema. Pilinan mong maging masaya. Pilinan mong maging matula. Ngana ning kakaduang pamamasa, pilinan mong manalangin. Pilinan mong pasalamat. Pilinan mu ing mas mayap. Iwasan mu ing marok. So, busal na ning traffic. Imbis na mamanagkas ka, mamamalmura ka, paikusumisyun ka, mikapali ka buntuk, pilinan mung mangadi, manalangin, magrosaryo. Pakisabian me ing Dios, kesa ketang sumukal ka lub, mibayatnan ka, matrapik na, pati kilub me, trapik ka. Busal na ning pandemya, busal na ning ala kang regalung tinggap, busal na ning makatakut a kapaligiran ning virus. Pasalamat ka king Dios, at least mabie ka pa. At least, masigang ka. E ka sasakit. Mesakit ka man, alampasan mu. Kesa ketang mangatakutan ka, lungkut ka. Pangatlo, nung atin taung negatibu keka, e matula keka, pilinan mung mas mayap ka kaya, uling maging masaya ka kesa kaya. Ketang taung palungkut keka, pilinan mu itang mayap a disposisyun. Pangapat, iwasan mu ing marok, ngana. Uling potang mekaisip, mekasabi, mekagawa tang marok, ninung malungkut, itamu. Pilinan mung maging masaya. Minsan, dening miasawa, ining misis, parati yang sasabi nang sasabi, Kening mister nang miminum. Ot mebiasa yang mininum. Inya mua yang mua ing misis. Parati yang malmura keng mister na. Dintang itang aldo, me-atake ya. Ngana ning mister, nya miminum ku, pinili ku ing maging masaya kesa ketang paikusumisyun ku keng makatak kung misis, ngana. Anggang ngeni mabie ku pa, me-atake ya rugu i Mayu, uling pane yang tatalak. Pinili na ning mister maging masaya. Atin namang istorya, baliktad. Pinili na ning misis ing maging masaya. Aldo-aldo, gewa na ning Apung Ginu, daratang ing mister na, malasing, mamanagkas, malmura. Ing misis, inyang mumuna masukal ya lub. Kakadua, ala ya ring akarapat. Nya ing pinili na, beliktad na. Pinili nang maging masaya. Ing gewa na, bayu ya datang ing mister na, imbes na malmura ya, mangan ne pin naman. Neng kai, sigang paro, agyang e na agyu, aldo-aldo yan. Manyaman a pamangan ing sasalubung na keng mister na. Kaybat na ning pabulan, me-atake ya ing mister. Pinili ku ing maging masaya, ngana ning misis. E ku mikasala, sinilbian ke pa ing lamarang kung mister, ngana. Inya, makanyan mu naman i Juan, pinili nang maging masaya. Uling anyang pengutnan de, ating kutang a makalungkut, ating kutang a mamaninsultu, ating kutang a palungkutan na ka, ating kutang a gening oras a ini balamu papaten da ka, ating kutang a nung nu mangalati ka. Makanyan ing kutang a dimdam nang Juan karening mamangutang kaya. E ya pekusumisyun, kalmadu ya mu, aliwa ya aku ing Kristu. Aku mu itang bosis. Siwala, e la tutuknang mangutang kaya. Uling buri reng paninsultuan, latyan, ismulan, pagsisti, kalyan, pikatulan i Juan. Aliwa ya ku ing Kristu. E na rugu pipilit, e ko paikusumisyun. Yaku, maminyag ku. Bang kanita, luminis ya ing tau, uling ing daratang, malinis ya. Bang kanita potang tanggapan ta ya, masaya tamu. So, i Juan, e ya kabud memiling masaya. Buri na idake na ing saya. Nya ngana ning mumunang pamamasa, idake mu ing kekang tula karetang malungkut, karetang mababa, karetang magkakasakit, karetang pakakalulu, karetang makasukul king kalungkutan, kalumbayanan ning karelang bie. Idake me ing panibatan na ning tula, alang aliwa nune ing Ginung Jesucristo. Inyang agyang e Pasku, masaya ka, uling atyu kekata ing Apung Ginu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampon yatu, king sablang mayakit at e mayakit, at king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang Ibpa, bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus pauli tamu naman, Lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan, at minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampong mengamate, at ing keyang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babiebie, a menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan, misamban ampon mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mering mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban makirake ya king bie tamu ngening kasalukuyan, at pabandian na katamu king keyang pangayatsu. Nga tamung sumabi, Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ban making makabuklat tang espiritu, mabiasang kilala, pilatan ning mayap at marok, at manatiling darapat king matulid at makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ban ding sablang Kristiano, mibiebie la king sala nang Kristo at patutu keya, ban apamalas da king i Kristo mabie ya, atyu busal ning keyang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ban maging metung tang masayang balayan, a manatiling pasalamat king Dios, para karing mangaragul a bage daraptan na kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? O nu mu ngeni binye keka, malungkut ka. Atyu ing Apung Ginu kekata. Ginung Jesus, migit mayap da ka sanang akilala, maigit pang luguran, uling ika ing panibatan na ning tula mi, ngeni at mangga man kapilan. Amen. Ang aming kalooban. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun tamu karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keng lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, matula mi yang tatanggapan ing Anak mu busal mi, kapamilatan ding simpleng ain ning tinape at alak. Deti regalu mu la naman kekami, at antimurin bunga ning uran at aslag ning aldo, at dapat ding gamat mu. Bustan mung ing Espiritu ning kekang Anak, lukuban na kami naman, ban asopan na kaming tanggap king balang metung at metung, kayabe ning tinape at alak a pirarakayanan mi. Ipaintulut mung iti ya ing maging sakripisyung daraun mi keka ngeni, kambe ning Anak mu, Jesucristong kekaming Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panenayan mi ya itang aldo, potang i Cristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe, alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Matula tayang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami king wakas. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Emiliano ing kekaming kura paroko, ding sablang pari, diakono, at magpari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose a kayang esposo, ngening Year of Saint Joseph, at kayabe da ring sablang apostol at banal, lalu na ngening piesta nang Santa Lucia, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipami Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakalulu mu, pakalulu mu, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat magpalbalaus keka, dapot king kiskas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Kanita ding bansa sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, karagul ning gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu. King tula mangatmu tamu, king tula ning lugud na ning Ginu. Pamatula ne ning Dios ing bale na. Ayas la kane kaya ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Pamatula ne ning Dios ing bale na. Ayas la kane kaya ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ipagkalub na sana kekami niting Eukaristia ing kekang dibinong kasopan, ikabus na kami karing kekeng kasalanan a mamie kalungkutan king kekaming pangatau, at isadya para king aldo nang kebaitan ing alang anggang saya ning kekaming Talapagligtas, ing Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Pangadian taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangun na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin. Panalangin yu kami. Announcement. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne. Ume na kayu, pilinan yu ing maging masaya ing kekatang Ginung Jesucristo. Salamat king Dios. Kulisak ko mitutula, kulisak kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Kulisak ko mitutula, kulisak kayu masaya, e na ko malungkut.